Барлықтарыңызға сәлем. Мен әл-Фараби атындағы оқушылар сарайының Талант оқушылар театрының шәкірті боламын. Жетекшім Омаров Әділет. Бұл эпидемияда үйде жай жатпаймыз, өзімізді дамытуға тырысамыз. Сіздерге домбырамен ән шығарып берейін. Түпсіз терең тұңғиықтан жаралған, соңда жатыр менде жүрген орын алмас бар арман. Сенің өзің көктегіңнен жерде гүлден нәр алған, шашын сенің жан баспаған жапандағы қар орман. Қас кірпігің қарлығаштың қанатындай қап-қара, бүлбіреген жүзің сенің ақ жібек пе мақтама. Әсем басың әп-әдемі мүсініне шаққана, кейдейтін еріңдерім қызарып тұр шоқтана. Толықсыған тұла бойың шыбық мекен тал мекен, бейнең сенің баяу атқан жазғы шұғыла таң мекен. Күлкің сенің шашылған нұр сөзің қаусар бал мекен. Бұл ғаламда сенің асқан сірі біреу бар меген. Бұл ғаламда сенің асқан сірі біреу бар меген.